como ni nai ndara muro. Kone ya chakre kone. Ya te voy, te voy an. Nyabeta. Omuro biri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. In fact, nanti gobono. Ma te corona eta mata moina. Te corona venire na arranca y un ello ginga chica ganga, gañorna banto va en reto guaga. Ne gasian. Panolina va tu bien. Que bien. Tingo yo real en gang etich cabere y que ya etria. Pas, panolina mio clase que tenando. Oh no, ngo china tiga, me te vamos a patir que sai, jenda met. Tengo jomba mai, tengo nanga me mistake ero cuarro na ne gaspa cha fresh. Tena kimono te itangana uchachi yebono mwenye nonali kwande to uchachi project wo mugambi wate wo mugambi no bana aba nabwata machika makongu lakini ni nabongo le mererio kole gasi chito mete to twara ka ngoro ka iga ngoro ko kubatire uko twale ngore ndemo ando uko bo male mererio singenjo ese marara inse como rolia que me me estaba cocinando para en ande en depende nos comino no chira América año chile me pasaba water no ves nea ande yo no sugume hay que go seguir de ñombe no no nera mo con ese en jobon mete to chesa water no pueden como cabal suri pueden go water ka chico sam aquí ni guaya colendo dia water vira lakini bono mai te mna njomo mura ande bono nse ko tegemea mwezi kominto te ko babuya kwanza sabe ningia te ko babuya ko kere ngento mne keta kere eto ko bwaterana onye mama tomo agachira nero biya ira nera babuya lakini talinga nande mwezi kominta aje nande kombwati singi ya bono ande ngento ken me te bono bejina solo che mo no kigara le beto bueno waka sabu ende plan piga na nya ega tirise mu na twaro mundo como chino no eting kose sembo binabo tora boli bobi bobo no bokongu bobi mo no bokongu no mete nande nabo monto ko karanste iga onkora ake sabu ande no mageni ere na bago to nibo nanda mat konsi ti mama ma ti chingurunga nya ko ke achire bo nande na ero gocha nande acho ndagire bono gento mune kinande ndaira magoro make jibona ndo na jiwa ke sabu nekeiga no chote no buguma bwa kongida miaka no yego miaka ko saba wor probona iga bana ribo ko ngasaidi bono butara ko ngasaidi bono kala tena ko bona bona iga ibucha ko kongo to kunyore kwa kali wana ri mnanje bono tete wa kesabu mungaso yese bikoro tebi yara kaje bicha ko kongo etoke nanje already onde magu bugona kwa chire nywe ona rengero ngora kinando ma kerengere kende kangichera aboti chindo to choka banya no mufata bono ngakisa ko ngabona na beto mufata eko kera bono maite gari no gokore kasi ngora to so kyo mongno na yabe kabwata meta bana bonga ane endolero beria gotongi ugeli suitira mariga to so kyo mongno ora ti mongno nda nya kolio borrom
Kimto akia utakwenda uchochingora. Achara. Mugaka gitiga mangana ma. Achara linai. Kimunta igenda. Onjora igetore go chumuinari. Naenda buno go sieko igeita keri. Tinkorana. Yani mugaka nebe mino wansel. Awansel inje. Igono mate kimunto boli buya. Haki baba boliga. Turukwira mabiarare nakani. Mabiarare turukwirare. Kinde moyo nje. Turukwira mabiarare. Yani chomo kawa inje. Ikanera ke gon kwanda bana kitete. Agenda. Kirendo teme baba. Mwakira. Au mete na mwakira sini. Dai mu kusini. Na wika igoro chenchi na kiwa baba iri gabon. Uri na bari gibon metokoranga.com yacha. Arushinga nerukire. Lakini ayo mwezi ko bone tiko ibeka buya ko ibwata buya. Umanyari. Umete stage ni ruga korana ki. Mubona nkiagonde. Mubi nkiagonde. Ndo mubaba kwa. Ni miaka yo mate ekere ikire miaka buneyo. Nitakire yani nayo manyana kyo gutambuke miaka iyo. Singenjo iza nobogima. Na obori. Bona akiri wake sabu mwana mintu na akiri korengereri. Esukuru fi ndwete ngori. Nere nkorengere. Naye nkorengere. Nigoro yebi nabi yani turujima mbona nangere ko ngusese ngenje birangara ni. Nabona kumira kile kwa mama mono iga. Ibirangara li bingo mwana mintu bona timaite lakini ngosaba nyasaye amatemu nayo yaite lyale kale. Ngaki. Nona buna gwachirika na boto gokonya na torrenga na biari. Na bara gwate simi yago yana na bara gwate. Nganta tonte. Ine idea ngia. Kose kwa ruge skuru. Aro. Kote mande ko mwakira ni ngona kya kare ko kwana kuru. Aya mna ukwana ya. Okumuboli nga nkambu yero kungagiara. Usenge chimate banchi te chifom ndabo ko mngaine form ni rasigite ndore go senaki. Au chap chifom. Matenje no wagie kera gwe kerangere liki mfadi. Yai. Tubona ndakate iyo. Bona itake gutwara bwa babonde bonse. Ori nande bono yendo kyango ki kwa ngere taiteria sana. Omoko. Ando siaso kunyoro bole meli. Obore muri ani okolemeli. Tonya gutwara ndeme sonya gutwara bwa. Aya. Message. Ngai omoko. Asana na bwa trani. Jening kino ko boko ime uma bogendre igoto ubugima mbo gutatanisha piga boko mige kabisa oumie ko wate namba ya no ina bono iti oumie teni ngakere onye no munga mama ga no liko bali ko moli ngakere ubu fato medo ko twale ko ende ukurangirwa ime yao to kwebeka Aro tuli konya gwesumbwa nimbwa to musani umusata nabwate namba yanko mate yanga kerezi minso ko chiari na jengende tubwate na nege kasi ko nimbo tabako ngora ekolta ni awa kerezi no kurangiri ko ime ya okurangiri bona nyasaye na no chomba kima ta kosa mabakebuku tutigana nayo ndo keni neke nete na wate josa bango konya no nyumo abanya gasine amangana ndiro chaka mangana iga kwanyora wikire katika berega omoyo bunabunekire style gete anyabuna bukwana nyabuna ngokonya ndiro minete wa yana bana ki na bugwata maono kabisa biyo bugwete ko bantu lakini kena yensa tuwa tikendora moteli bosoko mora kurwali waka kuchimata kwa bako kuchimate na bako ndina acha hata jeje ya amanda nje tata mwisa ko ndigera liga buya okwana yabona okwana omuntu ke ekinke telgazi nkongu ugo chakoro kuma ite kwachire buya iki kina otebeli ngana andi nga kira gento to ko minyogera igo mate nyone sukere roche asina leta eta ende menye bono rende bintu nebyo wajerere ko kusanginga kweta buye ngama ina kwa abona nyona n'umuntu mungeno nano kwate kerenge in fact nande igati abantu mbaroro barabo
yana sana ya sana Baro lakini bono nandi ni linga mnenjera ngeresete ndara mwachinga ki. Ndara mwachinga ki bono chichi nenje konya gusukuma iga. Na rerende onye ngaki ke goiga ke rabe nga yabe ire. Na bonko ngoli yenjera. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. National Youth Service, beginning the next financial year for 3 years, their salaries will be increased by 40%. Bono niga basaya sekiombe kia NYS magoche komentwe mesara ya basekerengo kia meronkene igoro yemia. Abarimi bikawa ko location ya Sameta kugania wakanwa chibesa chiavo eryo gochora abanyakomiti. This is a Gusii regenerative agricultural landscapes project that aims at enhancing sustainable coffee production. Ekeumbeke mogocha kyo muroberio bokorwa bosemia sabaremi me county ya Kisii na Nyamira igorego kineke merige kawa aseriro bari ya Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nyabeta. Ngi. Chaka buombokane buna baba ombokane taga tutiga. Ai mugaka. Maite sagiri nanyere stegoro yake muntu. Ngana nyome tuchi mumbwari akanganya n'ebintu byonse. Nende saginya agante akamuchire emite mali akamanyororo. Igobone engake yonsi konya no manyete otari gontebi onye ndiri onte imapema nangutinye na konyete meme kone yonsi. Ingi otante bere tekero kwa manyete. Yote njina mete saginya okweresa. Saginya ngerese mechando bune nanguta ko maite sagini buya na maite nje tini kose kana na buchinga buno. Aroje naenge gonte. Itona njina sinyitu na kimchago. Bono nyojeta kabasasa basete akairana. Bono sagini nera go chokore practice sai. Sagini sai no monto abwenta gutokare. Abwenta gukora ibintu bya yare. Bono ma wiranire zero. Na ndembo bono tugochaka korera guchigoro. Urocho chiri kumurigi mpaka isika. Kurero nya ndiri umanyete gento na ndo umanyete gente kirazima kereta madale umuchuo. Kwana onye ndiri okwana mapema na ngomekone tindo ochika iga. Sawa bona. Kama nyanchi. Kama nyanchi. Ngoka yukuru. Nayo komboli asenkuru ngale ngango kana mangana kuti komboli asenkuru. Njemo kago. Ngina utatiga. Ai bana ni ngwa nte na manyana mucho. Nda tibo linto bya kwanda bubu. Wandikire musacha tokora tanga no rayo rarongo muchino ro ma kubwati. Ando ndigelias. Usino bwate sigani sigana. Mama akurire iguru yago ga nyumba ga. Na mwaka. Usino bochingo korte ga ubi to korte ga. Bochinga ki. Ke mundo. Mama. Na yoko. Mama nchunga kwa ntenya komboli ngasenko. Nchungo ke muntu mwana nana. Ke muntu. Sukago chao mwana onengo nte. Nchu indiko waka. Bona kira chinga choko. Ondoranga ngo goitande tindi go goita koran chungo. Chungo ganda ara gamba na gunanta. Ke muntu. Njoro liga ke muntu mwana. Kwa mama ngina akora. Ngikwa akora ke muntu no meta buno nyeta tama yanda. Ke muntu ngikwa akora amera bangina babande moisoni. Sina obachagete to bachage. Muntu ako chako bachako mwabereri. Kwani are nyasaye. Ngikwa akora amera bamera. Narugo ante binga bantu. Barabu
Mbia mwe. Nacha kora nyanchama. Nara butire sana bono tigana ikakuchiminda. Ya bata. Uyo mbona ni kazi ni hani? Kazi ni? Sana. Nyajam. Hey. Okay. Gotore gumna toko nya kokwana oy. Kai. Once. Najua. Najua. Biande. Nakimbia. Nande tigango tebi kanyatich. No cha sayaro. Embere ramwe. Ingo kungende embera. Babori maiga. Onyen sagini esegia ko bomusunda no borabu. Nanya sai bwa Israeli. Na roche ambu atisi. Bono teli yani teli ko chikoba puna konya mo kagerete. Indiri ke muntu na sagini yolyo monti ndeke kinda moyo. Na kwani. Ende na kolire. Ngondra mole bono. Karibu naenda roho yo como ichi ngoko nzira ali change toko benjira gete. Sawa, sawa. Uchi role umonyenyera yamo. Bono. India por umano ya kongi birengere limbe. Yani nkuriya abana bane basome ngotu. Umwana namaite buno mwiburi yago cyane kuri school fee. Namanyitera kiri. Namaite buno namurwanire irangana bakobera umuntu munne bonange konga stress injiri kamwe. Abantu bande nabo bamenyete iyo bamenyerete stress yo kari gore abana baba cyane tinjiri kamwe. Lakini ndo chiri yoganeni buna como nyora ika onkora mutumba ime litanga twara itire story bakambugete na tuyo nyama Aya, ubugeni bwacho bwaso. Na tiandethere kake ivo na ivugo gukwana lakini anangecheka kaya. Kuna nechi ndoto lakini kumbe nika ukweli sana. Ambiande keje na ngweta ika. Nanya kina kinetira ngega ika. Ngweta ika mbakwani. Wakorire bia. Fakti nende to chaka ka project nende to chaka. Kurati gangu. Tiga oyo onde nacha iga kale bunaika ge bintu mbira konde terana te kire ndikireri iga kya Hata wako choma cheki kwanza. Kogo choma cheki. Yanda rara. Ayo omo. Nando chota rerinde. Nibona mangana omo etoko nyakabera meten kwara so nyomba limo igo. Aba tiga tukua na sesi mitwara ko sai. Jetina na baba ni ya maya ngo ko na kinenyo reli ngana lili. Aine ntorobo. Mangana yobo sasiroti karabe kai. Teto kwa nae. Ongora ke sa. Teto kwa nae. Bono nara na. Para dana. Nara tiga mete onega tindi jebe. Oika tristingo erese ona makamoni. Oika ngo erese na yo ngai yo na ki. Tonya yo push. Tipo chake duka. Eduke ende to mundo chikobera nae. Wono muchaka next month. Ende kiba sanjire na kolire gasi na chiwa sokaira. Tete kobeke biasa. Bona rati angwetera iga. Ko soka nae. Tando trasa fei kwende asai. Nakongora. Wono na banya yasa ya kobangaika na next month. Wa chakiro sabali
Achigai. Uko mwino konya. Bwana kiba kina challenge kwa mmoja na ingi la moro. Mbona yataki konya? Ya tewe ite ani. Mama ndo anyumba. Ikimbenda. Ngomono. Atasoke. Ukomutara ndio. Atasoke. Atasoka iga. Tika saiga. Try. Ay sagin. Kwani kwenye mkomera na kemunto. Chinga kechi chonsiga. Kwani kwenye mkomera na kemunto. Mundolio. Kemunto yo moyo roma ite ni mbale ngoma ita. Maki ukwayerera iga ni. Macha kondra muga kankwayerera iga timbwa timorembe. Eme kone yo mwisike mbole ya chaga iga. Konya kuigoro munu go chaga iga na kwani indi mwacha kanete na indi. No. Kemunto. Kemunto ngoko boli kwani ojaga ngo tenga nchakuli. Ingokoro kusagi. Boche. Boche. Njua. Igoranga bora nche ngombe yi. Kale kwana. Ara go sena macha ta yo sene ndage. Njua yote. Na kopori konye nkomera na mure na kemunto. Bona ayoroche. Inchi na kemunto. Konyo ayoroche ntonyorane. Ne mandagira peyo gaiga ngombe ko. Chiombe go to achiake. Karati kana chiombe. Chiombe nchiri chiamana kubobo. Enda yoro yega twale karati. Chiombe nchiri chiamana kubobo kimahomo. Na rorangu ateneni amakerege go gatene chinkununu gaiga. Sai bono nendo kwachakero kwa babuja. Kemunto na ya gocha kurigiga. Oyingo wano kwa tukubo. Kwani timai tige ntango kora yewo nayo mai tige ntango kora. Orangu angu asusana nyomba ka. Digo bono ga gote inga na mutuma aje go. Ai kosi nayo kwa motebi aje. Akini mwe banana ki mugaka nonde nkaga. Ayoroche ninchi koli kike muntu. Ngono tomaje konde mbera nyi. Ngo Kenya na ndo muntu. Ngo Kenya komo sagini. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV ubwensu uomugusi.
ine numenyeteke wikia urae umwanu noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asoko konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo naboigo goike kia gatano na kabiri biaman asamari bangor kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko mucho songo itanga ndigangire bageli nakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakorete bagaita. We had around 18 candidates and we've managed to cover hospital good national schools. 2 Tihangiri bageli ntebya bayigoli bari batotegerete bari bataito go admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara bono iga tokora interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Bia mana sana. Ndizi TV. na ndo mancho murigere begeta seni kia Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusie kerabo no koro kwege na kwane na no gendrete kwego kekigima asoko bwate meroberi begeta seni kiga kia Ndizi TV cyaragire chinsa isato kerongo kwarigana SMS amaya irongo manyuna nara ya na kwariganire asenchira ere yubikiranu ekorenderi tangan keima tigataranyore gatiari ngwariganire tie asenchira yubenge. National Youth Service, beginning the next financial year, for 3 years, their salaries will be increased by 40%. Bono niga basaya sekiombe kia NYS bago chakomentu emesara ya basekerengo kiemeronkene igoro yemia. Abarimi bikawa ko location ya Sameta kugania wakanwa chibesa chiavo eriogo chora abanyakomiti. This is a Gusii regenerative agricultural landscapes project that aims at enhancing sustainable coffee production. Ekeumbeke mogo chakyo muroberi oboko ruobo semia sabaremi me county ya Kisii na Nyamira igorego kineke merige kawa aseriro bari ya Gusii. Ayom na yanda mango mancho murigere ngo kwariganira ngo manya senchera ere yo wekirano asensemo ya Facebook kendra tonyara wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News bagona bokoja somo wetira se website yeto www.ndizitv.net ero togendera kumanya buna watka korwa se chinsnyo au orio koine kya chipicha nerio yichago ikere nigakoro kwa Petra Mukeira asensemo yimanyerero ni otokobwatirana nere Joshua Uta ere triane Evelyn Serongo kwariganyo beko gusanga na incho wikomerio ama yechinse sata senchira yo wekirano ni gotoko ya chaka korwa se county ya Kisii awasomo governor we county ya Kisii Paul Sibarati abereka gukwanira igoro yo kubura ko murembe ase county ya Kisii asikere yarokanire unanigo abantu bakagere ko abanyanyimbo bakubwatirana n'abantu bande ase obikore na kubwatirana ase bikore byo goita abantu ase county ya Kisii kagokwana somo yega bwamatanga yamo asensemo ya Nyamesocho iyo tokase wodi yabo chibunge ya machoge burabuni garatu boigabaga gukwanira igoro ya magendero aimeye county ya Kisii gati yabo okorosi wa wechpara nabo igo okoina no wechnet koruchia se abantu muroberi ata unani gorachie gochaka bwanko igana koenekeria kera family munani chikonyora chinetecho orbotero sencha yo wekirano ni gotwarganira no murikeito Julie Kerbo wembe yakinipiga
nguvu zake ndizo nanga. Nasomo yega bwa matanga imeyanya mesocha wadi ya bochi bomachoge barabu ase omugavana bwe county ya Kisii aine kyago chikwena na chineti keromo chenga kiyembura boigo kera wadi keromo chigusi engima konyande chineti isato tubate chineti milioni yemo yerekire tokwa keromochi nali gakikikwa irwe neti togenda konyebeke geticha gichinyeni muliko rajineti kirebiti boigo omugavana nabagakuruchi basari gocha abana bakogenda chiskuru chikorwa amaegerio yegasio kobako chi college nabali bakogenda ekerasi gakianda kiromuchi basari chi milioni sana abana bakogenda vocational training college to abaire millionaire. From 1 million. From 2, 3, 4, 3 million. Chikole chinde tuatigere umujumbe. Ase county ya Kisii chipara chinyinge nchisaregete asabanta bange maiga ke babeire bakwemurungania bonno nigo omugavana ene kyakaro emburera agende inse nchibe chikorosigu. County ito nimaete para nchiyo. Chipare mbra ya sariri ne program ya tentanga ni pito bwate ne chipara njire tu arosinke tentebege wiki igoro ntwena nete chipara chibokolekana bali chikontractor bali babwae tenderi ngwanza bali mbre ya danza lakini nabate binonye taranza lazima bangoro kinamba bwate ebere kabisa bareji par umbrege ko gendanse banse koros igo amariogo amange ayogo tumugo cyase kinyagitari che county igabwa somo gavana akwanera nago kwanera oborendio bobe imeye county ya Kisii amariogo ayare tutabwate nyagitari ntubwate mariogo amariogo ayare nkogora korkensa amange akire county gai nandire tuenanire abantu bande bayimuka banya bugulia banya koni birimiti byabo timwe gunara watu gaigamagena ndongo tebaneke mabira tayo ngutwara na bayibi abantu ito butaka bwita abantu beje bayibiro mono manyeto ko baka no mushahara muhabagire chikura na hande bayimukire bakubawura mpaka Bone ni bakuiba malio ingi bata mako ebivembe byakire town ya itoga osekisi ase abantu bagwita abantu batubati mabe busongoga umurare rutwango tindeka riramasha ayaitwa abaskari baligireti abaskari they killed the young man while the police were watching. Bakamwatia bakamwakia nyundo kama mwakia nyundo akabani conscious bakamanya kumotocha bakuruhusiwa rojara baruhusiwa liso kama nyoro banyore information baganeti yongo nimoseke maene bakangenda. The police who are supposed to protect life and property, they are the ones who are protecting criminals in this county. I want to ask the government of William Ruto, what did we do wrong as cases that we can be subjected to this terror from the police? Reporter ya Kurubu Machoge Borabu Ninche Julie Kerubu. Mbiamano murikeito Julie Kerubase oroboti urwase chinga kiechara tubego ningabaga wikirana asomo yugonde bwa matanga ensemo ya ramasha eyo kutoka se wadi ya Masimba imeye bunge ya Nyaribari Masaba asomo yega bwoko moenia oyo kabeire omo bwatanyo yo manyekanye Francis woso yo manyekanete buna fara nigago tebekana gosira omutinyi oyeta akorende akanyorekana gasireti obogima bwaye asekeri yage kageire munanigo abete kago itwasibono
no arati aberega kumochia serikali ne kubwatikana nege korekyo na koene kiabuna nigo agochia korora obwene bwarokanire ase ya mate ya Nyagusira nigo boiga bakawukwanira emerobero no boiga bitamukire serikali ya kaunti ya Beirege waka asensemo ya magendro gati abo okorikwa kwa borokia ba ECD ase enchera ya permanent umurike itoti ponasanya na mange Niga mayanda abwatanse asomoyega bwokomwenia omusachoyomo aserieta fara oywe okabiro mubwatani bw'omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati oyubono nyara wikirana asomoyego oywe nakubwatoka amagombaye abantu bamento gento nkeyo kebe megento Francis yakolere bali moroche nonye umuberoye umutuoye abantu bali bamwitete gobe nekebe gyuka Francis yakolete nesenge nchalingenenje chinga kechio ni garorekana komochie serikali enene asate banga goikobo ene botoke gochia se familia ywe ekinegento nteyene nga igoso lyuka fara kolete abantu bamento noko bana Simbarati serikali enene ni manyete mingo uitete fara and I want to direct because it will not be easy ninyuwete mpaka abantu basungu mbausikanete and we have told the police so that you must arrest these people who killed Farah. Justice must be found for Farah. Gokwana somoyego ywe ni ganyara kwerera egetambokero airete buno mugabana we county ya Kisii elianyare korwania obokurumi kanyo busongera irensi obo ibwale ngoro bwango obo ibyo obobe abantu bango kubulikiresa n'ekibuli batara bagenda egente kebyoka nakolire nombotacha epipe eliyo bwebi ekile keke bakombole sibatara akana besa chia pending bills yuko batenga ki onde bwensi okortegas lazima akano lakini monto okortegas yembeo mwanje twaka nabantu bakortegas yembeo maiga yaje nalieira yogochikolika omwana Nyagusira Francis elianyare kwagata amate yaye munganchire gento gyokanda akolere fara no kolinga kitoko omwana oligasi muwanja gaki boigo nanyara kwenekia okulikwa kwa balimu ba ECD okwanyara gokora bwango iga abalikire permanent and pensionable igaba aliko nyamukolera amatanga mukolere mekutano kolera konde ngokayo bono mweto amarule ya contract ajako nyara kubasawo yes permanent and pensionable by January koko soa abalimu 568 abande ebakoba on contract ekera bayetandire myaka 45 enalirichi nanyana bo ni gateba chigasinchi chigotoka kubwatekana no gotaba ne service board asegeka kyo mwaka oyomo konyoru mwaka muganto abwate service board nataba service board twanyebe kyoro ama bagakara atoke tindikolika driver chirocho ekere na chitenga nyore county kebwate chi driver 260 chiga chiro 62 chioka abantu aminte senge njinyo mugabano wetu na tebire egentege tangani nabanyakitari torolego century torolego century ke no anechi engineer inke chikolegas Ikulipatelia Ndizi TV kurwe county ya Kisii elietaliane dipon asanya Keito dipo na sanya se oroboti ororo ikiranu tokotikana nayo ni otokwenda wikase county ya Nyamira awase omurobiri bwa morokererio yobore mina boigo obonchoreria abaka ogosoba ko goswa ritkoria kabere omurobiri ogendrete gokorekana ase skuru yoboroso ya Nyamira nigo abantu abange bagendrete wesokia erio konyora amaigerio na boigo wesemya chinchira chinya Eric Makanga oyore egatia bara yabete bako arigania omurobiri yo nigo bakwaneire ama
mange kubwatkana no murobere yo ale nasi babere bakugokera umubaro bw'abantu babere bawe sokia erio gosemiwa amange negati yabarimi ababere bagwikirana gati yabo bari bakora uburemi bw'obutugi bw'ekingoko nabo igo kinyoni nabo igo uburemi bw'ekinyeni nigo babere bakorwa kuburya ucyesa abantu kugendera wesokia na muno kwemanya na wesemya mange anene cinchira kinyia acy'oburemi erio kubakonya aso kwegendererya Market kurase county ya Nyamira job mangi norboti urwaso bwikirano amorokererio oboremi n'obonchoreria nigagenderera asegetigie skuru oboroso ya Nyamira ase byombe ao bikirana asokorwa amaegerio abonchoreria gwikirana boigo n'abamenyi be county Nyamira gwesokia elinde gwesomya na kwegokia Eric Makanga oyorega cyabali wali kurubeya umuyoga oyo natorera okomenteka kumubaro bw'abantu bayikirana aseri chikolia rero asakwanira egatie binto bakoba bakorokia abamenyi be county Nyamira asomoroberi oyo eso yego retama tukabera etire tare saba na rero igo twarorera abantu bachakire gocha mechiese mengenera amasomo yobore minaro na abanyabiashara mbara bakoroka ibintu biri bakoni tubakira bange buna rero ndo cy'abantu nabange nende mbanda tagocha enseme kyombe kya mukulima sawa obakora obutuki bw'ekingoko kinyeni na boigo black soldier flies bakorona Albert Mukaya oyoromo manager bw'ekyombekyo mbase amenyi be county Nyamira gwesokia elinde kwemanya cinchera cyo kwegendereria ase amagima na boigo ase abasaye bamanye cinchera cyo kuligia amabaga yemeremo igo egento ndanyare gosaba abana youth baminto titote banga gasteyo tigato iche tobwaterane tosemanie ngakitoko korobo tukyo bw'ekingoko egere batokonye muna intwe abagusii nakini torigie njira tora minimize chi cost yakare karo cost yere igoro chingoko ligori eri koba igoro tukanda tukasoma tukaligia amasomo igoro yobotugi bwa makonde bone ganto bwate project iga ari tombe ase chobis chito chire ekyombe kya Nyamira North Women Circle boigomba kwanira obolimi bakora bw'ekinyeni bwata kinyeni tubwata iga chiko kwa local vegetable cyabeire cyengenche nene abantu abange basomye kurwa story asengencho tokwa tubwata obutu bw'ekinsaga twalenta kinyeni kire fresh iga egati abonjorere tomerana na barobu mbatotebya egati obuya banyore gweterase umuyego oyo toromagoko mono ase esho eye twagokire togenderere tokore biashara. Mimi mfanya biashara na naona kwa biashara ijachangamka vile nalingana vile wao inakuanga kwa masho zingine. Ensemo yabali bayikirana ensemeyo anene mono amenyi be county Nyamira mbagokera amagiri banyora nagosaba serikali ya county Nyamira naboigo ababwatani ao kugendereria emeyega buneye elinde tobeto gukinya e county Nyamira amangana ya kokorekanite ga igweta na etire kepanda se kebanda na rorire binte binge bya korekanira se county ito ya Nyamira county serikali ya county government ya Nyamira number 1 tigango basapoti abalimi aba basapoti abalimi bali baruete Nyamira North bali baruete borabu bali baruete Kitutu Masaba bali baruete Manga na abanyamira gaiga basapoti with finance ebinte bibagokora banyare koba epo gokora asenchere bwenerete na ende binte binge biche ekyagera buna abana bana bali chirusa mbaga netukosome binte binge nigo bono abamenyi be county Nyamira babere bagosabwa babe bagwesokia ase obonge elinde babe bakonyora amorokereri na gwesomya nabo igo kwegokia asa morokererio agendrete asegetigie skuru yoboroso ya Nyamira korwa se sukuru eye ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Miamano mariketo job mangia sorboti ororo ikranu korwa se county ya Nyamira keroto kwera se county ya Kisii nigo ekyombe kya Rainforest Alliance kyabake gotwara ege ikaro na bare mikorwa se county ya Kisii na baye county ya Nyamira asenchire yemo yogo chakia umuroberio obwoko enekia bunangosira bare abali mibekemeri yekawa asogo kinya rigesari ya kemeri yekeiga nigo barai au korwa se sector yobore miasi county ya Chibere county
kia Kisii na bwe kaunti ya Nyamira baba oikirana somoroberio yo baba ko keregetambukirekyo na otana nigo bagocha kubwatirana na gusirana iro kwenekia buna oboremi ase kemeriye kawa bwabeire bogokini wakegima muri keto Mildred Momanyi noroboti urwaso bwagare kiombe kia Rainforest Alliance nigo giachakia bene umurubuli uyura chikwene kia buna abaremi bechikawa mbachikurinda na konyora lige salire iguru ase kemelie kyo ekerobara chikurinda ebintu bitwetanaine ase gusimeka emete elieganeire bune nchere ya moyo kurinda liroba yemanyakanite buna Gusii Regenerative Agricultural Landscape Project ase bono umuteneli kurwa ekiombe kyo atoerere ikirenga kiabo asa ene kiribu nambaganetiye gocha goikira abaremi chiribu ikomi koruase umurubuli yu. Today I am extremely delighted and proud to join hands with the county government of Kisii and Nyamira in launching a new project. This is a Gusii Regenerative Agricultural Landscapes project that aims at enhancing sustainable coffee production practices here in Gusii landscapes using integrated landscape management approach. We are targeting 10,000 farmers, and we hope that after 2 years we'll be able to utilize best practices and scale up this initiative in the larger parts of Gusii landscapes. Wakoragwa no mwaziri kurwa ase sekta y'oburimi kurwa county Nyamira amuno mutenli kurwa ase sekta y'ekikawa Kisii na Nyamira nigo baenekia gucha kubwatirana elio kwenekia buna ekemeligie kawa ngo chikolenta kireli gasaligia. We are revitalizing coffee and especially now that we are coming up with the industrial park, our farmers, they are now assured of getting a market out there if they increase their production, get organized, and our coffee will get the market out there. And that is the business that Rainforest is coming to do with us. We are saying that we are ready to partner and move our coffee to the next level. We have 28 coffee cooperative societies with 72 coffee factories spread in these two counties. We want to ensure that all these societies, at least they are certified so that the coffee can be sold in those countries where the law has taken place to make sure that at least we are compliant with the rules that are needed by those countries. Omo chando bogo simeka emete yemelingamu eyemanyakante buna blue gum ase chindoche nigo yarorekana koirali bagali nene ase bono ekurate yarugwa uchiase abamenyi ba Gusii buna emete yo kurusigwa ase chindoche. Panzi wa miti pia na kutunza mazingira yetu kwa njia hii na ile itatusaidia katika kuboresha mazingira yetu. Waondoe miti ya mikalatusi katika mito, kingo za mito na chemichemi za mito. Mikaratusi ni miti tunayoita gum trees. Hii miti imefyonza maji katika mito na katika chemichemi za maji na kufanya nchi yetu kuwa kame. Nchi itakapokuwa kame na ardhi yetu itakapokosa maji itakosa rutuba. To apply fertilizer, then we must take care of our conservation. Otherwise, if you don't conserve your soil, then everything you'll apply will just go down the drain. We have also collaborated very closely with KEFRI so that we can grow, we can do agroforestry and also be able to demonstrate to the EU that we are also coming in to work together with the producers so that they are able to comply with agroforestry and improve on the regenerative agriculture. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV ili italiane Mildred Momanyi. Tawatana nayo nigo abarimi bekemerie kawa kuruase ensemo ya Nyamisonge yotoka sesa blockation ya Sameta ababeire bawesokia na kwemrungania asekeria batere na tibari gokora obochori bwo kubachora abanyakomiti babo onye tibara kanwa chibesa chiabo chiekemerie kyo aicho kubabeire bakorera buli mbwabo kuruase amatuko amagega nigo yabeire barabo gotenenia obochori bwo kubachora abanyakomiti babo na tano wikabakanwe chibesa chiabo asibo bagarire kwewali bagaria bene ase okubachora bali abaganetie bali baroche buna nabo barachi kubaikiraniria obokoreri burubya muri cyo ito Julikerbo no robotyuru Abare
abaremi bechikagwa nsema ya Nyamisongo iyo gotoke subcounty ya Sameta nigo baingene birero ase chikago cyabo kiraire na gusareka batari kwegwa chibesa cyabo nigo akorekana ase babone togokora bochori bwa ba committee ase boigo banyora mareta ya batamaiti ase gitabu gechikura tari gongor kwa Samson Atemo Sale number 1799 asobo terwanya songo baro kana lero nigo nara eturubana abalimi mbabwate kerenge gyo bakachikura lakini kreto akora twekero chibaka chikura abantu bote twachikura amaleta y'abantu bande tarengeme omo cooperative officer oyo Kisii town nigaba kagutuma kuremesegoro asengenjo abantu bange balenga samuri bari bakwa chikura namba yane 4396 njengo tebanga omwabiso yo manano chaga karo nande nero solitri ngakiri oyo abana kibesa kaire otusomera abantu tamanyete tiye komite yengore genderere etotara kibesa chidra mengo mugambiru kasoto bo nigo abaremi abo basaba ekomite nkoro kogenderera kubara mbaka chinga ki bakwegwa kibesa cyabo echo batana gwakanwa namba 100,142 kura tori gwaka ba ekomite nkorera twakibesa eto komanya gwaka chikura abaremi baringa tayari gwaka chikura amaoni ya ruhu mbalimbali ase management nero yari gukwanira ngangi kiatakere koba lakini abantu mbare koruribaga oyota kere gwaka chikura aerese baigwe yo abantu bare kuoba mpaka baturubani oyo kurwemesegero bamuyirige chumaye turubano yabake lakini bono ntoga nityo bachori bobe ekera abantu bagachora bachoro kero muri meseneke kero muri meseneke no bari mibwaye korameka ngobora bono nigo abaremi abo boigo batebire enga kibara kechikura beguri bagalio gochora oyo kubara baisaneke 61 ya mozongo inare goteba iga oje tario bizie gozaria za ore igoro baka bazazi agutwa ire tibi akata basariri obizie banyenga omurimira rumu amuzi etori bakadisa ni mundo omuremi tokorobo chori bwitu turakana bo ripoteri ya egetaseni Ndizi TV ninche Julie Kerob MCA wodi ya rigomani gabere ga kuboria gosega kwenekeria bamenyi bechinseme cyo bunanigo emirobero au yamagendro egendrete goikirana gukwana se umuyega bwa matanga yamo nigo MCA yo nyambega gisesa berega kwenekia buna obwaga chibwe chipara obwaga chibwe chinyegetari nabo igo emirobero ya mache nigo ere egendrete ko korekana ase chinseme cyo asoko enekia buna abamenyi bechinseme cyo babere bagokonyeka kegima amachana ya soko nyamba tumoino nande kunya waka tore saru toro sie pare kurume tamayu ete soko kambona esoke eskuwerongo lima ite meroka uinaja kuwa kole ipara uchuwa wane sana abana bawo bantebiri nero ntebe betekiana tugumilane kita umugabana izetsal mosiaribo na mugori agataba personally tinya gitari taraigoro agota gotere bweka na anderi tkegara tenya goye koganya roenda ni gitari abo igorere ne kiro ya motenwa aba elituko wakabeko mosbati korokudatu ni kemuntu oresio ya lake water ya Victoria South Water Works baudi na mache lakini kwa se umusko ushat na kumose ndo akwana nere na anda la polisiga na rarente bisio bikaraswa na anda la antene skuru yeronge orendare ngesima ekera kutewa gekunye intimba mba Togotigana nayo ni gorit koria lero abasaya babeire bakonyora amaigeri ase kyombe kya NYS baba kubekirwa chigutwa murobero korekana asensemo ya Gilgil ime yomochie onakuru nigo murobero yobo wikirano numuraibense Dr. William Samoei Ruto asaba ka kubatogia ase omukyana boigo okwerwa ase okonyora amaigeri ayo okwana chinga kecho Ruto nigabaga kubainekeria abuna nigo barachie komentwa chibesa usemisara yabo
ase kerengo kiemerongo ene igoro yemia nigo boiga bagakoene kia buna chingaki abo bisabo burende barabe bakori kwa imense ya Kenya se bitengo au nigo bali babiri bakonyora maigeria se kiombe kia NYS barabe bakwewa libagari tangani chingaki chiboigo niga bagakoena na ebie wabye chingenjo au kuchiase abasabo. When I was here last year, I did commit that we were going to include the National Youth Service in the review of salaries and working conditions of both the police, the prisons, and I committed that we are going to include the NYS, and we did. Let me confirm that as the report was presented to me and to government, National Youth Service, beginning the next financial year for 3 years, their salaries will be increased by 40% going into the future. Tumeamua kama baraza la usalama katika taifa la Kenya kwamba wale wote watakaoajiriwa kwa jeshi la Kenya, kwa polisi wa Kenya, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, asilimia 80, 80% watakuwa hawa vijana ambao wamefuzu kutoka national. Ngakia chiaruto nigateba bunanigo serikali yerute kigima ase okoreta maunchererio na boigo gotinya ense ya Kenya asogokeania emechando au na boigo koena na ase enchera yo koena na mabaga guchiase abasae nigateba buna serikali nebegete merobire mekiranu yokoreta amagendo na boigo kokora kubeke merobire mekiranu yokorongeya obokoreri ase kiombe kya NYS na oteba buna ase omwako gocha nigo omubaro goseni go mubaro bwabaria bako baweso kirikonyora maigeria sekiombe kya NYS orachie komentakana. If we carry on with business as usual and neglect the imperative of taking extraordinary measures to transform our economies in order to give millions of young people a better chance to build stronger nations, we will definitely have a serious crisis in our hands. It is clearly evident that for a few decades now, Kenya has been firmly and emphatically committed in investing significantly in a future that will exploit the demographic dividend to drive national development agenda. This is for a while now. Primary education has been free of charge, with huge subsidies in secondary education and even university education under the bottom-up economic transformation agenda. The bottom-up economic transformation agenda will not implement itself. On the contrary, our best chance of actualizing the Kenya we want in social, economic, political, and even cultural terms is by wasting no opportunity in equipping our young people with the skills and capabilities that are not only competitive and relevant in the current global market, but also firmly aligned with the imperatives of the radical transformation of our economy. I have approved the modernization and the re-engineering of National Youth Service so that in February next year, we will have an additional 200 cadets that will be trained to enhance the capacity of National Youth Service to train more servicemen and women as we use NYS to... Waziri o Leba Moses Kuria yoboigo baga wikirana asomo yegoyo nigagokera egetambukire ekyo na otabune wizara ya Leba nigego chikobwatirana n'insemo au ase ogosire merobere ase ekyombe kya NYS asate babuna nigo bagochya kwenekia abasae wetanie kerengo kyemeronko 5 igoro yemya babere bakonyora emirimo ase serikali na sensemo ya mugavana we county ya Nakuru Susan Kihika nigabaka gukwanira egatie merobere babekire buna baraya soko enekia buna basae babere bagokonyeka ande nabasaba babere bagosoka kurwase ekyombekyo kya NYS. And we have agreed with the State Department for Labor that we are going to have 50% of everybody going to work out there coming from the job and the labor provider number 1, which is the National Youth Service. Your Excellency, it can only get better. And we look forward to working with
all state departments to ensure that the first provider of labor of choice is the National Youth Service. The county government of Nakuru is working with the State Department of Housing and Vocational Training and agencies such as International Labour Organization, National Industrial Training Authority, and National Construction Authority to train our labor force for certification purposes. More than 3,000 artisans are currently undergoing training in order to benefit from the affordable housing program. This is an area that my government will readily collaborate with the NYS Paramilitary Academy to train our artisans. A program that twins our vocational training centers with the NYS Paramilitary Academy to not only train but prepare a curriculum that currently meets the needs of job market. Umurai wense nigo aenekirie okubwatwa wechibesa chia CDF gochia se chibunge chionsi mense ya Kenya asogo konya gusire meroberio yechsemi chibesa terina nigo chira chikubwatwa chiskuru chitaraigorwa omutienyo mutangani o mwaka ogocha aya niga chire magega yabachumbe gotenenia ebikaro aso kwemurunganiria okonyurwa okubwatwa wechibesa cho nengana yaberege kwa okuboko negatia barai gatia bomwaziri wechsemi Ezekiel Machogu asikeria aenekirie una aboroke bonsi nonyembali abakurwa sechia matechitari kwenyara nigo barachie kokonyeka anene nechibesa chia CDF. Don't worry. The money for you to disburse for bursaries in January will be in the account before the schools open. So you don't have to. I know there was like a small riot the other day. And also ran into trouble with some people. Yeah, so, but I want to assure members that we will make sure that there are resources for our children to go to school. That is not negotiable. We will stop other items, we will manage our resources so that we can do that. So we want to assure even those coming from poor backgrounds that there is opportunity under your government and they will for sure be able to complete their studies, Your Excellency. We thank the Member of Parliament, Your Excellency, for this initiative because we have already seen this in the big companies. Your Excellency, 60 to 70% of the beneficiaries of our foundation are either complete orphans, children who don't have both a mother and a father, or partial orphans who don't have one parent, and the rest are from extremely vulnerable backgrounds. Umurai kiama kia ODM Raila Amolo Odinga niga terebna ense ya Kenya nigegendrete koba ase akongu nonyamagega yogokora emiaka emerongo etano nemo koro yanyorete obosibure kurwase abakoloni agokwana ase skuru ya Catholic University of Eastern Africa Raila niga tebirebuna serikali chietire neyerororobo niga nigo chiabere chikoba unereria aba Kenya kobwatkana noburayo bobe naboigo emeroberio iyobokoreka kubwatkana no wakana kwebango aya nigago cha chinga kense ya Kenya gendrete kweroberia asogo chengera omoyega goseritko ria Jamhuri Day ero ligo chengerwa kera chitariki 12 chomutienyi o 12 kero mwaka. I know the country is taking a wrong turn when workers take home only a third of their basic salaries, the rest going to taxes. Take my salary and give me the tax. I'm better off with the tax than the salary. It is wrong when a person earning 50,000 shillings has to surrender 20.5% of that money to compulsory taxes. We need a change that will make our fathers proud of the nation they founded. Noyo kabeire omoteneneri bwobokoreri we serikali Francis Mudaura nigaburirie serikali kubeke meroberie mekirano yokorwania obokurumi obwabero muchando monene imbeyense ya Kenya na nechingakiri tkorio korwania obokurumi mense ya Kenya ligendrete koroberiwa erukagere gochengerwa abori tkoria angyo asomo yogo monene rabe gokorekana imeye county ya Murang'a chingakia bananchi bagendrete gosemi wa mange akobwatkana nobokurumi na baigo chimbwa nigo chingakie cho abori
aboririe abo bisabe serikali kwenekia bunango beka bare bwasioku enibo yabo asogo konya kurwania amangana yobukurumi nigo boigo aboririe chibesa ko bwato kwase chinga kibwenerete gochia sebyombe au gati yabo ekiombe kia EACC ekiombe kyobosoeri na boigo ebigambere gati ebyombe binde erigo konya sogo ikirania obokoreri boroboro na boigo obokoreri oburonge. Most of the cases reported on corruption are connected with the public procurement, and I think procurement is something which is very easy to deal with because there are rules, there are laws, procedures which should be complied with. If you fail to comply with those procedures, then you have committed an offense and you should be held responsible according to the law. Our quarterly report have got big cases, and quite a number of big cases. Some of them is about telecom, other is about the issue of Ronald Ngala College, which is stuck in Vipingo, and we have one that deals with about the senator in Wasingishu, where the famous Finland scandal. So for the senator, we have recommended him to be charged, and we are in the process. I think we got a go-ahead to charge him. We are an independent institution. So the work that we do according to the mandate that has been given to us. Whether we get support or no support from different quarters, that's a different issue. Where we get Manchi muri bonekero twanyoro roboti oru tigatora atambuka gocha sensemo ya kabere studio tumanyore Victor Sultani Obangi tugunara yatu ariganete kurwa sensemo ye chigosori. Manchumuri yango kwarigania asemesa yechigosoli ngumanyali yagendete gukorekana kurwa se chinsemo ireterene Victor Sultani Obangi twechake kurwa sensemo ya Kisumu asegetigia Jomo Kenyatta mamboleo ense ya Kenya ya asiria libagaria bene liokobwa bonyankongo bwasekafa se abagosolia bensi myaka 15 maigayo gwanchara na kubugwa netimu ya Uganda chigolibere ase mo Kenya nigo yara egosolia yase egepindi getangani anyana bo Uganda anyara libagaria bene kobeka chigolibere goika ase chitaka cha extra time kobaene kelibo buina kubugolia onyankongo bwasekafa under 18 2023. Uganda na wa Kenya finali ya kombe la Sekafa mwaka 2023 kwa soko la chini ya umri wa miaka 18 kwa ikaanza Waganda wakawa wa kwanza za shughuli kwenye sakasaka ya mapema hapa ikawa inawaendea wa Kenya akawa yuko katika maeneo mazuri Louis Ngavi akapiga ngoma ile ikakwenda nje kabisa malengo yalikuwa yako mazuri lakini matukio yake hayakuwa mazuri mwishowe ndio huyo hapa Louis Ngavi fungaji magoli yake mawili na huenda yakasimama hadi kipute kinatamatika hapa Louis Ngavi kijana ambaye anajituma kweli wa Monteverde Academy ya kule maeneo ya Marekani bado akawa anasaka hapa akaleta ngoma ile juu kwa juu Lucas Kongo aliingia kama nguvu mpya katika harakati ya kuwinda goli akawa yuko katika maeneo mazuri lakini akaipaisha ngoma ile juu Magada akawa ameiona imekwenda nje muonesha kabisa Abdu Magada mlinda mlango wa timu ya Uganda na mchezaji wa Gaddafi FC ya nyumbani kwa Uganda akakuja akacheka na nyavu hapa kijana Saifa Sotieno Award aliyefunga penalti muhimu iliyopeleka Kenya finali hii mechi ya dhidi ya Tanzania iliyokwenda 100 na chigosori cha Kenya Premier League nigo chikoendera litkolia ngiasi chitimu ochire sokie ilikorwanira bunyankongo bwa timu gose ligi ya Kenya Premier League chikosori choni gachira sori litkolia nkyo asebiti ana bagoli litkolia Jumapili aseli litkolia Mambia KCB ne chikosori na Talanta FC Gor Mahia chikosori na Nzoia Sugar Muranga Ebariani Ulinzi Stars chingaki City Stars era chikosori ne timu ya Bandari kurwase Orongo rwa Mombasa. Litkolia Jumapili timu ya Bidco United negosorie ne timu ya FC Leopards Kakamega Homeboys egosorie na Shabana timu ya Muhoroni Youth echikubaligania timu ya Police FC chinga Kisofa Paka baragosorie na Kariobangi Sharks Tusker
bachiko baligania Posta Rangers ase gosoli yomwalio yeri tukoria Jumapili ase ligi ya Kenya Premier League. Maiga ya